Nangli hospital along, pharmacy along, dawai chonam damde aphrang, nangli kopi akeso lo, lasi chini nanglang. Nangli puke malaria keso lo si kelonglo. Sita nangli abangke, pi jaundice adawai, methan kekor adawai, si nangli chonam dam rong pulote, akeso ke me-elo ke. Lasi ilitum a-blood he, ilitum adi ke test nanglang, kopi akeso lo kelong ke. Lasi akeso abang ili than ponpo. Labangso a-death kekim abangke Iru Semson Sing ji kim tekanglo. Laso aphan a-death dolo, sita non democratic a-death, democratic akai ahut. India hemprek longdet pen kekim ahut. Laso ahut kekimdun ke ilitum Ru Semson Sing ji si kim tekanglo. Lasi Ru Semson Sing ji abang kim tekanglo, dak abangke han an ketur adim, an kecho adim pu kim tekanglo. Amat Iru Semson Sing ji abang chevoi dap tanglo, ahem abang dokoklo. Amat ilitum a-death kachari atum abangke haladak abangke chainong pen chelong chekok am thurui. Hala han an ketunji kechoji adim. Alam abang lapulo. Ru Semson Sing ji abang kim tekanglo, ningje tekanglo, Karbi Anglong arlo ke dak ke khei aso atum si kedo apot, latum aphan jongsi ningkan suri ta rengver nanglang pulo tangte, labangso alongle, alongri arlo ke election kethur, vote kejok, ajakong abangke jasemet pet Karbi, laso aphi inglong aso atum aphansi pichot nangpo. Inglong aso kali atum aphan abangke chethan masi chethanthe, chethandet le, pinang ma pinang ne puta chethanthe. I Karbi pen inglong aso det pusi ningje thiplo. Ningjedet pen Karbi Anglong Autonomous Council nangchenglo ningkan 1952, 1952 aningkan. A-council nangkecheng arni pen amatsi ilitum abangke a-chairman abangke hak Golaghat asor pini a-Janardan Pathak lang tadi. Janardan Pathak aphansi ilitum Barpeta asor aphansi ilitum abangke pekpondetlo. Halaso arni pen abangsi han an ketun adim abangke ilitum chainong chelong kok damlo, chenglo. Lasi 1951 aningkan amutpi bang 100 angbong aphai kalakha population nangdamlo pulo tangte bang 101 angbong ke keche aso ke bang phli vet. Non pudam unai la ilitum do-an angbong pen akeche ke bang phli vet. Sita la ningkan 70 angbong 1951 pen non dak 2011 a-census along keklangtu abangke ilitum angbong pen abangke achitim abangke keche aso. Non keklang abang, non a-population, non aphai abangke. Lasi lake kethek apotlo ma, kachari atum kechok apotlo ma. Athema kopi apotlo, Ru Semson Sing ji abang pulo Karbi pen inglong aso atum det le pedonang pulo, vote kejok election kethur chotnang pulo, sitame non abangke Pawan Kumar ta election kethurnang. Ante hala Pawan Kumar aphan vote kepidun a-Karbi abangke ante Ru Semson Sing ji aphan ke ante aman ketheklo mate. Chichinilo mate. Lasi donmali atum vote jokje aphrang, election along vote jokdunde aphrang ke ili methang chichinilo lang, me komatlo. Lapen hala kethur abang komatlo. La chini nanglang. La chinidet lang si ilitum vote jok nang. Vote kejok ke thangbak ke dunlo perun chok lang abang kali. Eptak tak a-vote ta ilitum along arti do. Athema la eptak tak a-vote kepangrum pensi hala nangkachariji abangke ephan to nangkesap pone, ephan to nangpilin pone, kopine kanji laso alam donang. Laso alam itum chimat. Ru Semson Sing ji kipulang amo ili thanlo. Lapen Bharat kachari aron along ingdeng 19 ra 1 ra, lapen hala D pulang ketok dolo. India asolo pulo tangte, Bharat asolo pulo tangte la India thethe pipi angkang an ke nahok ta damlong. Freedom of movement pusi pu. Nahok ta dolong damlong.